Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita merindang kita. Ngena cherita ke endang sigi bisi disediaka aku ba channel tu nyadi enggau naka pa ngelubah meh aku tu becherita kita ngambi ke nyemetak agi dinga ngambi ke terang agi nyamai agi ke pending kita ninga iya enti nyau kalu jampat legi enggai ke amih tinggal leka. Nya meh aku nguji tu becherita ke tu enggau naka penyimat. Aku takut ke bisi salah utai ke dikenatai ke deh. Ha nya kebuah aku sekali tu nyau belubah amat becerita kita. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cerita ake kitai rimung ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 kemari cherita tu leka ka aku naka sida tu ke udah chukup senang ati laban ke udah ngintu utai ke ulih bala sida rimong. Gaga amat meh sida iya. Nyadi cherita Rimong ke madah kediri empu udah nemuai ke panggau dalam mimpi sama enggau Bugat. Ditemu sida iya magang nya pan ambih ga sida dia dicherita ke pasal utai ke baka nya. Nyadi sida iya pan bisi bedara ngintu mimpi Rimong nya. Nyadi indai iya Ara. Kenu ko nadai nemu utai ke bekenya sekali laban rimong suba enda madah ke iya. Ati madah gila enda ka iya ngintu. Utai ke bekenya endang sigi patut diintu. Tang iya enda madah rimong tu enggai ngiruh indai iya. Tang taja penda diintu utai nya lekat ba rimong ah amat agi bisi deh meda pengering enggau penegal iya. Tang tu udah diintu sida iya. Kenu ko tak diintu bekenya tang nadai ga meda utai ke bisi nyelai lebuh maya ke ngintu iya ke. Mimpi iya ke diintu sida iya ke madah diri udah ke panggau nya. Iya enda nyebut dia enda sengaja orang nya ke ninga nya nusi lebuh maya ke belaban enggau Bugat suba nadai nyebut nya engka nya nadai utai bukai ke nyadi dipeda sida iya. Kenu ko nyadi sida serumah nya lebih agi rumah Megung orang ke rumah Akang pan bekenya mega becherita ngagai sida iya laban utai ke baka dikereja rimung tu da nadai kitai bukai kitai mensia bukai baru hari tu ulih ngereja utai baka utai ke digaga iya nya. Pia deh ku sida iya laban nya dipeda deh. Nyadi enda tau enda kitai ngangkat ke rimung tu nyadi raja berani ngambi ke iya nya ditemu orang kulu kili rita ila. Nyadi pia mega enti munsuh bisi ninga rita udah bisi raja berani tu ka nangi nangi sida iya. Enti ukai enda panjai mulut kitai pandak mulut engkerasak enda patut enda datai ba menua munsuh rita tu ila. Enda siti siti enda siku siku ngemai antu jelu ngemai iya becherita ngagai menua orang kulu kili ngambi ku orang nemu ngambi ku orang badu ngachau menua tu enda berani ngabas kitai kitu. Pia deh ko sida ke dia. Nyadi kenu ko cherita menua sida tu sigi nadai dabah orang tu sida iya ke datai kia mungkal menua nya. Uhh menua tu menua orang ke tu reti iya. Nyadi diatu sida nya nyudah mayuh nya udah datai ba menua nya laban orang ke ari Kepuas suba bisi ngemai bala nyau sebuah rumah ga. Au rumah manggai kenu ko. Orang ke ari Lubok Antu suba pan bisi ngemai bala rumah Jang pia deka ditu. Nyadi utai nya diperundingka sida iya enti kitai ngangkatka Igat Rimong tu nyadi raja berani. Anang kitai aja. Laban enti kitai ditu aja. Enggai ke rita nya nyungka kitai tu aja. Ngambika bala kitai ke bukai ari menua bukai angka enda kala meda orang ke ngangkatka mensia nyadi raja berani. Nyadi kitai bepadah ke bala kitai, nyadi kita ke ari kepuas ngemai bala kita ke ari nyin sapa ke ka enggau meda pengawa tu. Nyadi kami ke ari Lubok Antu bekenya mega ngemai sapa bala ke ka enggau angka orang bisi ka meda ngintu pengawa tu. Pia deka sida iya udah nya datai magang nya baru kitai ngintu tauka ngangkat ke iya nyadi raja berani. Pia deh ko sida nya tadi. Kenu ko cherita nyadi sida dia setuju magang besedia magang meh utai ai tuak macam utai semua deh sedia sida utai dempa begiga semua udah bisi. Udah utai nya bulih magang nya kenu ko sida iya lalu bejalai orang ke ari Kepuas. Datai ari kepuas suba madah ke bala sapa ka enggau orang ke ari lubang tu bekenya ga. Nyadi lama tu endur sida ka ngintu tu nganti penatai orang nyin. Kenu ko laban orang ke mayuh enda kala meda bekeni gaya orang ngangkat ke orang nyadi raja berani nyuka enggau magang. Sida iya ke rengka regas gi. Orang ke tega-tega agi bejalai laban tu jauh deh. Pia mega orang ke ari lubang tu nyuka datai magang-magang. Kenu ko nyadi sida tu ngangkat ku iya nya nyadi raja berani. Semua orang ke kering-kering ke tuai-tuai kayau, tuai-tuai rumah iya ke bisi baka ke ari kepuas ke dibai sida enggau-enggau magang ari lubang tu bekenya ga. Nyadi pia mega. Tuai iya ke baru datai dia ga tuai rumah Jang, tuai rumah Manggai, kenu ko cherita tuai rumah Kang sida ke dia enggau tuai rumah Megong nya empu. Sida iya ke dia tadi bela datai magang ngagai rumah Megong kia laban ka meda pengerami ngangkat ke Rimong nyadi raja berani. Timpuh ke udah chukup nyadi orang udah datai magang. Kenu ko sida ngangkat ke tu nyadi raja berani de tanjok. Detanyu sida ngangkat ke tu. Nyadi degaga ke sida iya tempara manah-manah. Endur engkah rimung tu duduk. Kenu ko cherita ngambi ka iya nya dipeda tampak agi tinggi tempara nya kira baka enti kitai duduk ta tinggi ari kitai ke duduk eh tempara nya. Endur nya gaga sida penuduk endur rimung. Kenu ko cherita, nya nyadi orang ke ngangkat ke nyadi raja berani, rimung dengkah orang dia besirat begagung merimung nya tadi. Kenu ko betangkin kilang meh, belanjang meh. Tudah rimung dengkah sida. Rimung enda nemu utai ke beketo. Sida iya ke ngangkat ke rimung nyadi raja berani tang nitih utai ke dipadah sida iya aja. Empa pemayuh orang ke bisi datai. Mayuh macham utai ke disebut siku lain siku lain utai ke tang tu endang sigi amat ukai utai ke bula. Laban kebuah iya amat tiap-tiap raja berani endang sigi bisi duji. Enda tau nyadi raja berani sengapa deh. Enti deh ukai te ditulung antu tauka deh dasuh. Orang nyadi raja berani deh. Orang nyadi raja berani tu endang sigi orang ke berantu, orang ke tegal kering deh, orang ke bisi orang nulung. Ti kitai sengapa enda nyadi raja berani, nyadi ketuai kayau baka nya aja, ukai nya raja berani. Nyadi tu tadi iya dasuh orang nyadi raja berani kenu ko laban jako orang ke endang chukup mayuh. Taja pe nya bela kitai Iban magang iya ke datai ke iya. Kenu ko dia meh sida iya nya tadi lalu madah iya beketo ko pia deh ko bala enda dikelala ga nya tadi tang meh orang ke ari Lubok Antu ngumbai orang nya orang ke datai ari Kepuas orang ke ari Kepuas ngumbai nya orang ke ari Lubok Antu enda dikelala dua iko orang nya tak bejako ninga ka ngangkat ke nya nyadi raja berani seduai nya lalu. Pansut ke tengah kiya. Nyadi beketo ko kitai ka nguji raja berani. Laban enti dek enda duji dek empai temu nya raja berani enggau ukai. Pia dek ko dua iko nya bejako. Iya selama tu enti iya raja berani iya kebal enda ulih bunuh enda ulih palo. Enda ulih empa api. Nyadi iya mesti ka duji malu kitai Iban ila. Enti sema iya tu tau ulih palu ulih bunuh ulih tangkap orang. Kitai ka ngangkat ke raja berani tak iya tau ulih pasung orang. Nyadi ngemai rita kitai Iban baruh. Pia deh ko. Nyadi sida ke bukai enda munyi ninga Jako dua iko nya tadi. Kenu ko cherita, indai tudah Rimong ninga dua iko nya ke bejako munyi nya tak naka medih mesai ati takut mih nama meh utai kena inya nguji lagi dua iko nya nguji pia berasai enti tak dipantap lagi mati meh Rimong nya. Pia deh ko indai Rimong deh ara. Kenu ko nyadi dua iko nya lalu ngangau ke kengka sida ke serumah dia. Ni pengaruh kita ditu. Pia deh ko dua iko nya. Nyadi sida ke serumah nya ukai semua orang kelia ngembuan pengaruh ke manah magang deh. Nyadi utai ke dipinta dua iko nya ukai pengaruh ke manah nya. Pengaruh ke munuh. Au ni rachun penungkam macam utai ke disebut ditu deh ai tubai riruh kita ba ai tuak nya. Kena kitai nguji raja berani. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita. Amat nyuka melut mata sida serumah nya ka nganu dua iko nya. Laban enda patut dipansut ke jaku munyi nya deh. Nya. Kati ka patut dipansut deh. Nya nyuka munuh iya nya. Nyadi sida iya berati ke sapa mura tu. Pia deh ko ari ni menua re tu. Kenu ko. Nyadi sida dia betanya-tanya orang ke ari debai ari kepuah te nanya orang ke ari lubang tu nama nya. Bala debai kita ari nyin dua iko nya. Eh ukai nya deh. Enda ngelala dua iko nya. Meda jaku te ngenyai nya, nya nyuka munuh rimung ai baka nya. Angka nya orang ke jai eh. Enggai ke kitai tu nyu bisi raja berani. Enda temu orang nya sapa nya. Pia deh ko. Sida iya ke ari Lubok Antu. Nyadi pia mega orang ke ari Lubok Antu nanya. Orang ke ari kepuas ga. Nama nya bala kita datai renyin. Sapa ke ngemai dua iku nya jaku nya leluba baka nya. Pia ga ku sida nanya. Tah nadai kami tu ngelala. Nadai bala kami ari nyin munyi nya. Nadai patut mantai ke jaku ngenyai nya datai kitu. Kitai ka meda raja berani ngangkat ke angkat ka munuh iya. Ukai nya bala kami. Pia ga ku orang ke ari kepuas. Bah sapa nya deh. Pia deh ko. Sida iya nyau betanya pangan diri lalu enda temu sapa orang nya tadi. Kenu ko. Nyadi sida ke ari bilik nyau lembau-lembau ngatung pengaruh pengaruh munuh laban kira kena munuh rimung meda sida nyeta lembau. Dia meh dua iko enta dek bejako. Apu. Kita tu. Bekeni ko ka nguji raja berani kita. Enti kita nya lembau nyu takut. Pamai amat mati laban pengaruh kita nya ukai raja berani meh iya. Nama takut ngentua tu bantai ke buat. Pia deh ko. Siko nya madah ke kaban iya. Enggai nyadi enda diuji raja berani. Lebu enda. Ninga kita ka ngangkat ke nya nyadi raja berani enti enda diuji. Bantai ke ngedek buat ni pengaruh munuh ke debai dek. Pia dek ko. Iya ke siko nya tadi dia meh kaban iya nya kering dua iko tu deh gama ga umbah iya nyadi lalu mantai ke pengaruh munuh seduai iya. Pengaruh munuh nya kenu ko cherita Pugo nama utai nya baka baka tanduk tanduk bisi pugo tau bulat magang utai dia teresepuh ka ngagai ai tuak nya tadi uhh kenu ko ditangkap ke baru udah disepuh ke kia. Nyadi udah nya disepuh kia nyadi ngan siko nya tadi ngedi ke buat pia deh ku iya nya enti iya enda mati laban tu nya beramat temu raja berani. Pia deh ko kaban ke siko nya nyadi siko nya lalu mantai ke iya peda bekenya ga penyu begelemang pendiau ai nya sepuh ke iya. Kenu ko cherita nyadi udah nya orang bukai bela merening magang merening ngagai seduai iya bekeni meh gaya. Rimung enti diberi ngirup nya legi mati laban dua iko nya. Pia deh ko. Nyadi babi ukai manuk-manuk nya ka kena miau iya ke nyadi raja berani enti udah bisi dia tang enda besai pia. Kenu bisi iya ke mesai tin bisi babi nya. Kenu ko cherita seduai nya tadi lalu ka nguji pengaruh nya ngagai babi. Lalu titik seduai mimit ambi jengkau ke titik ngagai mulut babi peda babi tak enda enseput agi. Bisa tu buat pia deko dua iko nya. Enti iya tak bula-bula nyadi raja berani dangkat ke sengapa tembu laban tu. Pia deko dua iko nya tadi kenu ko cherita. Nya nama deh udah nya. Dua iko nya lalu bejako enggau Rimong. Nyadi Rimong nurun deh ari tempara deh nya. Pia deh ko dua iko nya ka enggai rimau Rimong nurun deh. Laban dua iku nya kering amat peda iya. Deh lapa deh enda nurun. Iya kitai raja berani raja berani enda tau takut baka nya. Nya menama raja berani. Pia deh ko dua iku nya. Nyadi uji deh niti mata duko kami duai iya tu. Enti deh niti mata duko tu deh enda ga telih agi. Nya baru deh amat tau nyadi raja berani. Pia deh ko dua iku nya. Kenu ko cherita. Nyadi ba utai ke bekenya, Rimong tu bisi kala udah ngasai sigi amat endang tu ka telih, Rimong berani nguji ke nya tadi. Rimong lalu nurun ari tempara iya nya deh. Nurun Rimong tadi, iya dua iko nya lalu ngetan ke mata duko. Asuh bejalai dia Rimong naka penajam duko nya tadi deh. Iya lunyung terebai mansa nya diketik seduai putus dua. Tubuh lunyung nya tajam amat nya baka jilit. Nyadi Rimong lalu asuh seduai bejalai atas nya. Ka meh Rimong nguji. Kenu ko tetiti Rimong. Iya meh Rimong udah ambih niti mata duko tepeda seduai mata duko. Nyu bilut mega memagang detiti Rimong. Apu. Amat pama deh tau Rimong. Enti beketu. Tu penguji keterubah tu Rimong. Agi bisi. Pia deko dua iko nya tadi bejako enggau Rimong. Nyadi enti dek tan ba penguji ke siti tu legi uhh nadai mayuh agi. Tu ke pama agi. Pia deko dua iko nya. Nyadi dua iko nya kenu ko lalu ngidup ke api ba tanju nya deh lebai dekatung seduai pedilang orang pedilang ka dekatung deh katung seduai kia idup seduai api. Iya meh benung api nyadi kenu ko cherita uji rimong indik ke kia kaki deh anang ngangkat kia. Enti deh amat tau nyadi raja berani nadai macam utai nya ba deh. Pia ke ko dua iko nya. Neh. Enda temu sapa orang nya. Apu. Berasai melaban tu. Pia ke ko. Nyadi kenu ko indai rimung ara nyungai malik agi agi. Meda utai ke diuji orang nya bangat teruk amat nya. Bangat pedih amat. Berat amat nya ba mata iya. Iya nyu enda malik. Nyabak aja iya malik ke bukai. Kenu ko nya. Nyadi nama deka enggai merimung. Nyingkang kaki iya kiya deh. Nyu kayang-kayang rimung. Ooh anang baka nya ah. Kitai ke nyadi raja berani nadai tau kayang-kayang baka nya. Pia deh ko dua iko nya ga. Sipak kaki nya buat. Pia deh ko siko. Nyadi siko nya lalu nyipak kaki iya kiya. Peda kaki rimung lalu panggai ba pedilang nya. Haa sangka ta. Ditarit rimung laban sida bukai mayuh meda. Ka nganu takut dua iko nya ngai ke utai charut dia teruk gi laban nya. Laban dua iko nya dipeda rangkal ke besai iya ga kering. Dini berani ngelaban jaku seduai. Tang meh rimung ko kenu ko iya ke ngindik bara api ba pedilang tadi. Tak baka ke ngindik utai ngapa ne nyau padam diri api dia. Apu. Tu penguji kedua rimung. Nyadi kira udah ngelebus penguji kesatu enggau kedua. Nadai entu nyadi ke penanggul ba dek. Nyadi penguji ketiga tu rimung. Enti dek enda tan ditu lalu rebah dek meda babi nya tadi. Iya ke ka kena kita miau dik ke nyadi raja berani. Ngirup tuak tu mimit aja dititik kami duai buat. Udah mati. Nyadi tu irup dik tu rimong tuak tu. Pia dek ko dua iko nya tadi. Kenu ko nya ga ngasuh ara sida serumah nya nyu takut ge meda. Tang sida iya udah meda dua iti penguji iya ke diberi dua iko nya udah ngelebus magang rimong nadai nadai bulih penusah dia. Sida iya pan nyu enda nemu aku nyu keleput-keleput burit. Sapa enda dua iko tu. Pia deh ko. Tang nadai siko ke ka bejako deh. Takut meda rangkau dua iko nya kering. Dini nya ka bejako. Kenu ko nyadi rimung ka enggai nuntum nya. Iya amat meda babi nya udah mati dititik ngena ai tuak nya aja. Meda rimung enggai dia meh siko ari seduai entara lalu ngambi tuak nya ke ba empelako nya lalu dipantil ngagai rimung. Kenu ko tedurut rimung. Udah merimong temu ngurut enda lama rimong ngurut nya deh. Danti sida iya dia kenu ko cherita. Au anti enda lama tu buat pia deh ko ko iya siko nya kira enda iya datai sebatang insap deh. Da pelaba ka aku enti iya ukai raja berani tembu iya legi deh. Enti raja berani ke bula. Pia deh ko dua iko nya, nya murah dia kenu ko cherita. Tak enda puas ati meda ulah dua iko nya. Nyadi udah sida iya meda ulah dua iko nya baka nya bisi ati orang bukai nya ka mantap deh. Enti rimong nya tak rebah ngala nya dipantap sida iya. Kenu ko nya. Nyadi tak enda lama meh amat enda entu datai sebatang insap iya deruko gento nya enda entu datai segulung deruko gento nya peda rimong lalu rebah. Nya kenu ko cherita indai rimong nyau rauh rauh nya ba pama pisa pengaruh dua iko nya. Nyadi dua iko nya bejako anang nyabak indai rimong ukai utai disabak kede. Enti sigi amat raja berani enda iya mati deh. Nya iya kenyang nya. Deh meda ke pemayuh utai ke dempa nya dia. Tang enti iya ukai raja berani sigi tembu iya legi. Pia deh ko dua iko nya. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya. Sida iya nganti nganti enda lama meh. Enti rimung nya enda angkat sangkuh sida endang sigi udah sedia ka numbuk dua iko nya. Nyadi. Udah sedia magang sangkuh nya. Laban dikira sigi mati rimong nya. Dua iko nya nadai meh temu sida lagi ko nadai temu rampang pepat sida iya pia ko. Nyadi nyu bepadah padah ke engka bala ke datai dia lain enda chara orang tu ngangkat ke raja berani pia deh ko bala orang ke datai ke meda ari kepuas nyin iya ke ari Lubok Antu laban nyu mayuh deh enda kala meda utai ke baka nya deh. Pia deh ko sida iya. Selama tu duduk ke atas tu atas nya lalu dipiring ke semua madah ke nya raja berani tu tak duji enggau utai baka nya. Enti tak ngirup jalung utai ke duji nemu ka pia tu ukai ngirup jalung ngangkat ke iya. Laban enda ibuh ngirup jalung udah temu udah temu mayuh dengah rima tu. Tang bisi maya sida ngirup jalung ila empai tu ngangkat ke nyadi raja berani. Kenu ko dia meh enti sida iya angkat rimung enda ga angkat. Enti angkat enda ga angkat. Nyadi nyu enda tan ati sida iya ke ari belakang dua iko nya tadi. Kenu ko cherita mati meh rimong tu. Pia deh ko orang ke ari belakang nya orang ke enda tan ati nya endang sigi sida rimong serumah. Enggai meda sida iya menyati rimong ke nya deh. Laban enti rimong nya mati sigi dikira kitai nemu. Tuai rumah Meguang suba manah amat iya enggau rimong ne nadai orang nupi indai iya. Nya iya pedih mati baka nya. Iya ke ngemai sangkuh enta deh. Kenu ko ngelu mai bala iya enti rimong nya enda angkat mati enggai entup sangkuh tu. Pia deh ko ngambi bela mati. Pia deh ko tuai rumah Meguang bejako enggau bala iya ke dia tadi. Nyadi orang ke rumah Kang besetuju sida bela megai sangkuh magang. Kenu ko enti engkebut rimong enda ga engkebut enti engkebut enda engkebut mati meh rimong tu. Pia deh ko. Sida tadi dia meh kenu ko cherita. Tuai rumah Megung lalu ngentum ke sangkuh iya ngagai rusuk dua iko nya tadi deh. Tuai rumah Megung ngentum ngagai siko, orang bukai ngentum ngagai siko besaup sida. Tang menung sida ke ngentung ke sangkuh nya tadi Rimong pan lalu angkat lalu dua iko nya tadi lalu ngechit ngagai Rimong lalu merap Rimong. Tu baru amat raja berani Iban. Pia deko dua iko nya tadi nyadi sangkuh ke dentum ke sida enti salah laban betul amat maya sida iya ke ngentum ke sangkuh dua iko tu ngechit lalu merap Rimong gaga ke Rimong madah ke Rimong tu baru iya raja berani Iban menua tu. Au tu bisi tu Danjung ngetan ke menua kita ila. Ingat Rimong? Pia deko. Dua iko nya tadi bejako enggau Rimong. Utai ke dipesan aku suba. Enti dek betemu enggau nya, nya endang sigi kaban dek. Ingat ke jako ke tu. Nyadi mupuk ke menua iya udah chukup penguji tu uji ngagai dek. Sigi enda alah bunuh orang, enda alah palu, enda alah tunu, enda alah tumbuk enggau sangkuh ditu. Kami duai mupuk laban ngambi ke sida bukai tu bela meda pengawa dek nyadi raja berani ukai tu orang sengapa nya kami duai buat datai kitu. Nyadi kami duai pulai enti bisi maya kitai betemu baru ila enti dek bisi beguna ke kami dua. Pia deh ko orang nya nyadi orang nya lalu mulai ke butan tumbuh tan urung tanah nadai dipeda sida iya. Kenu ko cherita sapa enda orang nya. Tak enda dipeda. Sida enda nemu sapa orang nya. Nyadi Rimong nya udah angkat, sida gaga ke Rimong nya. Kenu ko enda kala meda orang nguji Raja Berani ngemalat nya. Nya. Nyadi Rimong nadai ngawa. Babi nya tadi mati menya lalu dintu sida baka nya aja. Kenu ko dintu. Dintu menya ukai dintu dempa nya. Deh tunu sida buai deh. Enggai deh enda berani sida makai laban pengaruh ke titik ngagai babi nya tadi. Babi nya udah mati. Rimong amat enda mati laban Rimong sigi raja berani. Nadai ko ira urut dua iko nya mesan enda ngasuh makai babi te sida kena berani. Ukai dintu nama nya buka sida ari tanjang nya tunu kin buai tunu buai. Ke nya aja mayuh te bukai ke dempa deh. Enda alah kitai tusah laban nya. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi dua iko nya nadai dipeda sida iya agi. Au jam kitai pan nyau umbas mendih tu nyau nadai dipeda agi. Nyadi peninga au cherita Rimong Ba tusun ke 15 dereka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru enti ku bisi hari pegila. Nyadi minta kita ke bedau subscribe au minta kita subscribe, like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke deh kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nyadi nya aja terima kasih arap kita teperindang.